Kanti inhlangano ebhekelela labo abaphila nezifo zengqondo i-South African Depression and Anxiety Group isizwakalisa ukukhathazeka ngezikahulumeni ezibhedlela ezigcina abantu abaphila nezifo zengqondo. Konke lokho kuze emveni kokuthi le nhlangano i-South African Depression and Anxiety Group ithole izindaba ezingezinhle mayelana nesinye sezibhedlela ezigcina iziguli ezigula ngesifo sengqondo eCharlotte eMaxeke eGoli. Kanti le nhlangano iphinde yaqinisekisa ukuthi zibalelwa ku-30 iziguli ezigqunywe kwigumbi elilodwa futhi azinazo izindlu zangasese, nokwenza ukuthi lezinye zeziguli zigcine zizikhululela lapho ezilala khona. Kanti kubikwa ukuthi nonogada bakhona bazidedela kanye ekuthenini zihambe ziyoyikhulula, nokwenza isimo sibe bucayi. Le nhlangano iphinde yakhala ngokushodelwa izindlu ezibhekelela labo bantu abaphila nezifo zengqondo, yacela nohulumeni ukuba angenelele abalekelele ekuthenini bakwazi ukuthola izindlu zangasese, babandisele namagumbi okuhlala labo bantu abaphila nezifo zengqondo.